Qué padre se ve. Una esfera. ¿La acercaste? Pero de aquí no. Aquí la estoy viendo. Wow, ahorita nos lo enseño. ¿Qué onda? Una esfera, mira. Ya viste. Ay, Ya la se tapó escondió. la nube. No, fue la nube. Wow. Síguele viendo, Leti. Por si cuando se quite la nube todavía hay vida. O para ver si...
好奇怪啊，天怎么会发红啊？好奇怪啊，天怎么会发红啊？